Отуттан тахса сыл лыҥкыр чуораан аргыстаах, билии-көрүү кынаттаах Наталья Михайловна Максимова сарсыарда аайы аҕыс чааска иккис дьиэтин кэриҥэ буолбут гимназиятыгар ыксыыр. Хааман иһэн оргууй дьүөгэтин кытта сонун үллэстэр күннээҕи былаанын төбөтүгэр сааһылыыр. Мин эти чааска уһуктан, кыратык эти-хааны сайыннарар эрчиллии оҥорон бараммын, аһаан, сиэн төлөбөр кэлэбин. Бу үлэлии кэлэрбэр дьиэбиттэн үлэбэр диэри сатыы сылдьабын. Ол былаһын тухары бүгүҥҥү күнүм хайдах буолуохтааҕын оттон былаанныыбын. Хас биирдии учуутал бэйэтэ эмиэ оттон былааннаан бүгүн тугунан туох ураты буолуохтааҕый, хайдах уруоктары ыытыахтаахпын туһунан өйбөр-санаабар былааннаан кэлэбин. Хас сарсыарда аайы оҕолору быкайкаан оҕолору көрсөрбөр хайатар даҕаны үчүгэй настроениелаах кэлиэхтээхпин диэн. Онон оттон барытыттан тугу тугу көрөрбүттэн үөрэн-көтөн кэлэбин. Учуутал билиитин кынатыгар оҕолор олорсон, үөрэх сырдык суолунан билии киэҥ аартыгар көтөллөр. Наталья Михайловна салайааччылаах иккис аалар араас таһымнаах күрэхтэргэ, ааҕыыларга көхтөөхтүк кытталлар. Оскуола да тэрээһиннэрэ кинилэрэ суох ааспат. Бу идэ миэхэ биэрэрэ олус элбэх. Мин кыра оҕолорго кытары алтыһар буоламмын, күн аайы ып-ыраас, сып-сырдык оҕолору кытары сылдьар буоламмын, тулам куруук үөрүүнэн эрэ толору диэхпин баҕарабын. Бастатан туран, оттон учуутал мин санаабар оҕолору таптыахтаах, үлэтин таптыахтаах, үлэтигэр бэриниилээх буолуохтаах уонна оттон тулуурдаах, сайаҕас, дьону кытары киһи киһитэ буолуохтаах дьаһаныбын. Биир дэлээхтэрбин, бииргэ үлэлии сылдьар коллегаларбын учуутал күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оннуттан барыта үлэҕит таһаарыылаах, доруобай буолун диибин. Ити курдук Наталья Михайловна сарсыардатын саһарҕалыын саҕалаат оҕолорбут туһугар күн ахсын үлэлиир-хамныыр. Мария Павлова, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай.